Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Banmandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beureukat rahmat, nikmat dan karunia Allah nyang seunantiasa sabe-sabe Allah neucurahkan keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peubahgia udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan akhirat singoh, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai nyoe kheueh mulia geutanyoe seulaku khalifah Allah di muka bumoe nyang fana nyoe. Meunyak teutab teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, neupeutrön agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Oleh karenanya, mari sama-sama geutanyoe syukuri nikmat demi nikmat nyang ka neujok lé Allah. Insya Allah, akan Allah tambah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, seulaweuet dan saleuem geutanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang cukup kasih sayang dan cinta keupada umat, nyang gohlom peureunah tateumé peumimpin dan rasul nyang sayang dan cinta keupada umat lagée cinta Nabi geutanyoe. Kon di donya mantong sampoe di akhirat teungoh mantong nuru ie mata Rasulullah dikala teuingat keupada umat. Óh watée tabaca seujarah cinta Rasul keupada umat, nyoe Teungku meutuwah teukeudi rumoh tabaca kitab teuntang seujarah cinta Rasul keu geutanyoe umat, sang lôn rasa hana manusia nyang gleh até mantong, nyang hana ru ie mata. Beugitu teuharu, teuseuntuh geutanyoe. Tieb beliau geuingat akan umat, hana laén nyang takalon wajah beliau, hanyalah air mata nyang beulinang. Oleh karena demikian, cinta Rasulullah yang luar biasa kepada geutanyoe umat, mari sama-sama geutanyoe balah beucinta dan sayang geutanyoe kepada Rasulullah dengan jalan taikuti, yaitu syariat nyang neuba oleh beliau. Berupa perintah geutanyoe laksanakan, berupa larangan sama-sama geutanyoe tinggalkan. Nyang keudua, bukti cinta tanyoe keu Rasulullah, Mari sama-sama tapeulé seulaweuet keu Rasulullah. Deungon wasilah geutanyoe peulé seulaweuet keu Rasulullah, neubuka até geutanyoe lé Allah untuk tateurimong agama Allah. Deungon peurantara tanyoe lé meuseulaweuet keu Rasulullah, juga neubuka até geutanyoe untuk tateurimong iéleumé dari Allah. Juga deungon peurantara geutanyoe meuseulaweuet keu Rasulullah, neupeulihara geutanyoe lé Allah daripada mara bahaya keuhidupan dunia nyang fana nyoe. Oleh karenanya, bék beu-e-beu-e tanyoe bak tameuseulaweuet keu Rasulullah. Insya Allah, syafaat Rasulullah akan geutanyoe dapatkan teungoh di Yaumil Qiyamah. Kemudian juga, salat dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, yang beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payong umat. Ulama merupakan lampu bagi umat. Di mana dikala geutanyoe masyarakat awam nyoe nyang buta terhadap hukum agama, apakah hana mengerti tentang masalah akidah, ibadah, muamalat, munakahat dan jinayat sebagainya, lewat tutoe para ulama, geutanyoe muphom akan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena cukup rayeuk jasa para ulama, hingga uroe nyoe tanyoe taturi Allah, udeb dalam hidayah dan taufik Allah berkat ilmunya para ulama. Meunyoe meunan, sama-sama geutanyoe muliakan para ulama, geutanyoe hormati para ulama. Di geutanyoe bék na saboh sifeuet bak geutanyoe ureuëng mukmin, yaitu peutuwoe-tuwoe droe keupada para ulama. Geutanyoe bék ikot-ikot ureuëng kafé. Lé kafé laknatillah, apakah Yahudi ataupun Nasrani, mereka selalu benci kepada para ulama. Awaknyan hana meuingieng ulama, difitnah ulama, dicaci ulama. Nyang tujuan kafé nyan hana laén, kiban cara masyarakat Islam nyoe beubenci keu ulama. Kiban cara masyarakat Islam nyoe bék seunang até lé keupada para ulama. Kiban cara masyarakat Islam nyoe beujiôh deungon para ulama. Bak watée masyarakat Islam nyoe ka jiôh deungon para ulama, maka nyang teujadi di teungoh-teungoh masyarakat adalah masyarakat geutanyoe han tem jak cok lé iéleumé bak para ulama. Masyarakat Islam nyoe han lé geutem jak tanyong iéleumé bak para ulama. Bak watée nyan kheueh nyang teujadi di teungoh-teungoh lapangan, keubodohan. Bangai geutanyoe hana muphom lé masalah akidah nyang seubeunarnya, hana muphom lé tata cara ibadah. Bak watée nyan kheueh jitamong kafé-kafé laknatillah. Bahkan jibalot droe deungon pakaian Islam, jipeugét organisasi-organisasi untuk jipeubalot geutanyoe nyang hakikat droe jih bak aliran-aliran nyang sesat menyesatkan. Nyang uroe nyoe jelas-jelas na padum boh nyang ka rayeuk, nyang paleng rayeuk adalah Milata Abraham. Nyang uroe nyoe ka igantoe nan jih deungon Gafatar. Nyang Gafatar nyan meurupakan nan baru daripada Milata Abraham. Nyan iktikeuet Milata Abraham jelas-jelas sesat menyesatkan. Karena salah saboh bukti nyang paleng rayeuk, bék tapeugah bandum, saboh mantong. Hasil pertemuan ureuëng nyan di Man Unggul Banda Aceh bak akhé 2011. Peue peugah lewat Milata Abraham? Nabi Isa na yah. Soe yah Nabi Isa? Allah. Oleh karenanya, kaum Milata Abraham, keulompok Milata Abraham nyang uroe nyoe nan jih Gafatar, mutlak kafir, mutlak murtad. Nyang meugét-gét that. Jibi gaji tatamong keunan. Kira-kira nyang hana buet lé na lam krueng jeuet geujak, keudeh na gaji that awaknyan. Nyoe beuhati-hati that. Nyang le tamong lam Milata Abraham, mahasiswa dan dosen. Nyoe menurut pengakuan Iliza juga Profesor Doktor Muslim Ibrahim di Banda Aceh. Jitanyong lé ureuëng tanyong, "Pakon teuma awaknyan neukudoseuën keu awak carông?" Nyoe tajaweueb hana salah. Ai lheueh nyan doseuën keu awak carông, nyoe. Mahasiswa awak carông, doseuën awak carông. Tapi carông peungeutahuan umum, carông sikula, hanjeuet keu benteng untuk menyelamatkan iman. Oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn, mari sama-sama 10 jaroe ateueh ulée lôn gadée bak droeneuh. Mak-mak, ayah-ayah lôn, adoe-adoe, adu-adu lôn. Sibrôk-brôk geutanyoe bansa Aceh, bék ék jipeukafé teulingoe. Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh. Sihina-hina geutanyoe ureuëng Aceh, sigasien-gasien tanyoe ureuëng Aceh. Bék ék jipeukafé teulingoe. Bék ék jicok iman teuh lé kafé laknatillah. Oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn, sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe babandum dan aneuëk-aneuëk geutanyoe keu ukeue nyoe beuneupeuselamat iman lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih, bék jiôh-jiôh tanyoe ngon ulama, bék jiôh-jiôh ngon majeulis taklim, meunyoe taturi akidah nyang beutôi, bék ék jipeukafé teulingoe, dan bék tacaci-caci para ulama. Kadang-kadang lôn Teungku meutuwah pribadi teuklik lôn. Meunoe teuklik ureuëng syiek lôn. Adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hana seunang até keu ulama. Pakon tapeugah meunan? Kareuna kafé musoh Allah, kafé musoh agama, musoh geutanyoe babandum. Wajar ureuëng kafé beunci keu ulama. Tapi uroe nyoe nyang teujadi di Aceh, lam até-até ureuëng Aceh seundiri, ka neupeuduek lé Allah rasa hana seunang keupada para ulama. Oleh karena demikian, meulalui mimbar dakwah bak malam nyang mulia raya nyoe, lôn lakée keupada ureuëng-ureuëng syiek lôn babandum, mari sama-sama tanyoe hormati, tanyoe muliakan para ulama. Cukup rayeuk jasa para ulama terhadap geutanyoe umat. Mudah-mudahan geutanyoe selalu neupeulihara oleh Allah daripada akidah yang salah berkat ilmunya para ulama. Hadirin kaum muslimin, muslimat rahimakumullah. Jadi, bak malam nyoe, dalam rangka halal bil halal, akan tapeugah bacut tentang mau'izah hasanah, baik menyangkut dengan silaturahmi dan kelebihan-kelebihan yang lain. Teuma sigohlom nyan tameulakée doa bak Allah babandum geutanyoe bak malam nyang mulia raya nyoe. Dengan keikhlasan oleh po pihak nyang ka neupeuduek acara malam nyoe, nyang bunoe khanduri santunan aneuk yatim malam nyoe neupeuduek dakwah, nyang dakwah lôn Teungku Faisal Hadi dari Ujong Blang Bireuen. Tameulakée doa bak Allah, beuneubi beureukat dakwah geutanyoe bak malam nyang mulia raya nyoe. Dalam artian kata, beuneubi manfaat keupada pribadi lôn tuan nyang sampaikan dakwah, juga beuneubri manfaat keupada geutanyoe bandum nyang hadir bak malam nyang mulia raya nyoe. Mudah-mudahan lheueh tadeungoe dakwah nyoe beuneubri perubahan lé Allah dalam keuhidupan geutanyoe. Beumeutamah tanyoe toe deungon Allah, bék meutamah tanyoe jiôh deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuma, nyoe meunyoe tabicarakan halal bil halal, seubeuna jih até tangieng nyang na peugah acara, yaitu menyambut apa kheun, Muharram, Rabiul Awal, yaitu Maulid. Lheueh nyan menyambut Ramadan ataupun Isra Mi'raj. Halal bil halal, biasa nyang keu makna halal bil halal, jroh meujroh makna. Taboh makna geutanyoe gét meugét. Nyang ka putôh tasambong keumbali, nyan makna. Teuma kareuna suasana mantong uroe raya, taci cikot beu. Puta tacikot, keujadian-keujadian nyang luar biasa nyang neubri lé Allah bak uroe raya keu geutanyoe umat Muhammad nyang tatem cok watée yaitu taibadah lam buleuen suci Ramadhan. Nyoe beuôk lôn tuan teuôh, teuma tangieng droe teunteuk puna peue hana atra nyan. Jadi, lam Ramadhan nyan na saboh ibadah nyang neupeuwajéb lé Allah keupada geutanyoe umat Muhammad, nyang ngon ibadah nyan neupeutrok tingkat geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, deurajat geutanyoe bak makam nyang paleng mulia di sisi Allah, yaitu takwa. Peue teuma ibadah nyan? Itu ibadah puasa. Nah, taulang beuôk, tapeupok ngon keujadian uroe nyoe. Nyoe neusimak beugöt. Nah, nyoe bèk teuingat teubaca ayat ié ka puasa lom, kon nyan teuneuk peugah. Taulang beuôk, nah, mangat taplueng ukeue beujiôh. Kan? Meunyoe tanyoe teuneuk cok seutat, teuneuk meutuwah tatrek lé beuôk. Ha, lueng rayeuk nyan han mungken nyan. Binéh lueng tagrob ujong meutimpan dalam lueng. Kiban nanti tatrek ilèe. Tacok teuk can, baru lewat. Jadi dalam Al-Quran neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hai ureuëng-ureuëng meuiman, neupeuwajéb ateueh gata puasa sebagaimana ka neupeuwajéb keupada umat sigohlom Muhammad dan geutanyoe umat Muhammad. Keupeue hikmah puasa nyan? Hana laén, la'allakum tattaqun. Pasti geutanyoe menjadi manusia takwa. La'alla dalam Al-Quran tahqiq makna. Tahqiq, pasti. Apabila talaksanakan ibadah puasa didasari oleh keimanan, keikhlasan karena Allah Subhanahu wa Taala, juga didasari oleh ilmu tentang puasa itu sendiri, taturi teuh syarat-syarat tamong lam puasa, teuh peukara nyang wajéb lam puasa, teuh rukun puasa, bateue puasa dan sebagainya. Apabila nyan mandum talaksanakan, insya Allah abéh Ramadhan, tanyoe jeuet keu manusia nyang takwa. Kiban takwa? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan larangan. Ureuëng-ureuëng nyang ka neuteurimong ibadah puasa lé Allah nyang beutôi-beutôi puasa, lheueh uroe raya bak uroe raya ju deuh. Hana galak lé keu maksiet. Meunyoe barokon na beungéh-meubeungéh, hana galak lé keupada buet beungéh-meubeungéh. Nyoe na barokon buet meujudi, hana galak lé keu meujudi. Barangkapeue ateueh nan buet maksiet, benci kepada kemaksiatan, cinta kepada kebajikan dan ketaatan. Nyoe kheueh hikmah daripada buleuen Ramadhan. Geupeuwajéb puasa lé Allah. Maka jih apabila puasa ka beutôi tapeuudeb malam deungon taraweh dan sebagainya tadarus, maka bak beungoh uroe raya berduyun-duyun tanyoe u lapangan, berduyun-duyun tanyoe kadang-kadang meuseujid, tuha muda, alèh nyan inong agam meusaho mandum meuseujid, u meulasah, u lapangan, peubuet teuh. Berduyun-duyun meusaho inong agam tuha muda, tajak cok piagam peunghargaan bak Allah. Nyang piagam peunghargaan nyan han ék taboh yuem ngon péng. Peue teuma piagam peunghargaan nyan? Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Nyang geupeuamphon ubena dosa lé Allah Subhanahu wa Taala bak beungéh uroe raya, peureuséh lagée bayi ban lahé bak ureuëng syik teuh, nyan ban neupeugleh lé Allah Subhanahu wa Taala. Keujeuet han ék taboh yuem. Ka. Alèh nyan nyang jak-jak uroe raya nyan gohlom teuntée mandum meurumpok uroe raya. Walaupun keudeh bajée barô, ija barô, nyang gohlom teuntée. Laisal aidu liman labisal jadid. Uroe raya kon bagi ureuëng nyang pakék bajée barô, tapi liman ta'atuhu tazid. Uroe raya nyang hakikat droe adalah bagi ureuëng-ureuëng nyang meutamah taat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang beurukon kadang-kadang tinggai seumayang suboh, jinoe hana lé tinggai. Nyang beurukon kadang-kadang tinggai beurjamaah, hana lé tinggai. Nyang beurukon kadang-kadang beu-o jak bak beuet, jinoe hana beu-o jak lé bak beuet. Nyan kheueh uroe raya nyang seubeunarnya. Taát geutanyoe meutamah keupada Allah, seudangkan grafik maksiet meukureueng. Nyoe kheueh hakikat uroe raya. Juga uroe raya, "Laisal aidu liman tajammala bil markub." Kon uroe raya nyoe bagi ureuëng nyang meulagak-lagak keundaraan, moto baru, Honda baru, kon nyan. Teutapi, "Ghufirat lahud dzunub," ureuëng-ureuëng nyang ka meurumpok peungampunan bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuma na keulompok si hana geupeurumpok lé Allah Ta'ala. Ata that nyoe nyan hana meurumpok bandum peungeumafan hana bak Allah. Lheueh nyan hana geupeuampon dosa lé Allah, hana meurumpok piagam peunghargaan. Soe teuma ureuëng nyan? Yaitu ureuëng-ureuëng di antara laén lhée boh keulompok. Nyang peurtama, aqul walidain, ureuëng nyang durhaka keupada dua ibu bapak. Nyang han mé tangieng ma teuh, han mé tangieng yah teuh. Nyang ladôm pih ureuëng agam saboh macam ladôm. Talu ngon ureuëng inong. Nyang pih tanyoe nyang agam-agam nyang kira-kira teungku meutuwah ngon gara-gara ureuëng inong durhaka ngon ma ngon yah nyan, nyan tupi keu bak ulée neusu, bak tapak nyang paih neupeuduek. Keuneuk ureuëng agam ladôm, kon hana jipatéh ureuëng inong, asai teuh na beutôi nyoe kon. Kadang-kadang lheueh tameukawen ngon inong tari, peue kheun jih? Watée teunak woe bak ayah teuh. Gampông yah teuh meuseupah idéh Elakala, idéh Aceh Timur ataupun di Aceh Pidie idéh. Teunak sawoe tasaweue yah teuh, takheun bak awak inong teuh. Hai ho teuh, teunak woe lak saweue ayah teuh uroe. Hai hanjeuet woe, bèk woe. Hai lak saweue ayah, kadang-kadang kiban ayah idéh. Hanjeuet woe, bèk neuwoe. Hana peue bèk neuwoe keunan, hana peue geupeugah, meunyoe ka maté geupeugah, sakét geupeugah. Bèk neuwoe. Hai lak saweue ureuëng syik, kiban bèk lé woe. Kiban ateueh ureuëng syik lôn. Hanjeuet woe. Dudoe ikheun, hai, neupiléh lôn peue neupiléh yah. Nyan ban inong ladôm. Nyan meunyoe model-model nyan inong teungku meutuwah nyan neusipreuk lam pageue keudéh. Bèk gara-gara jih durhaka tanyoe ngon ma ngon yah teuh. Inong singoh na laén. Kon sidroe, 10 na laén asai na péng teuh. Ma ngon yah teuh hana lé, donya akhirat nyan ma ngon yah teuh. Na lam kawan-kawan nyan inong-inong nyang beururaka lakoe ngon ma ngon yah, jadi nyoe jaroe nyoe kujok hadiah empat. Oh, tak saweue ma, tak hanjeuet tak saweue yah. Inong. Ladôm agam kon bai kheun. Neupiléh lôn, neupiléh ma neuh. Nyang ka lheueh mo. Nyoe meunan ka peugah, lôn neupiléh ka. Agam pungo. Na saboh-saboh nyang agam meunan teunggi-tinggi, ngeuet peurakeue lom. Pinoe hana payah cut, cukup sehat-sehat, ureueng inong cukup gét-gét akai geuh. Teuteu'euh hi siasoe syeuruga mandum-mandum. Ka nyoe? Seuôt ju beurayeuk, teungoh neubli lom lakoe na teugwoe. Bèk na akai meunan. Ureueng inong beugöt akai. Nah, ureueng syik lakoe teuh saban lagèe ureueng syik geutanyoe. Beuneuthèe ho neuh. Nyang lôn peugah bèk u atra nyan ilèe. Karena ureueng durhaka keupada dua ibu bapa han geuteurimong doa lé Allah. Hana meurumpok peungampunan walaupun keudeh meurumpok igob beungoh raya igob nyan tan. Meupeugah bak droeneuh bèk u ho syedara lôn ya inong-inong. Óh watèe droeneuh neuneuk peubeungèh keu lakoe, neuneuk peubeungèh lakoe ngon ayah, beuneuthèe, beuikheun lé até neuh, kiban ikheun lé até neuh, "Ya Allah, meunyoe hana ureueng tuha jih, han lôn teumé éh ngon lakoe nyan." Beudeuh nyan bèk u. "Meunyoe hana ureueng tuha nyan, han lôn teumé manök ngon lakoe nyan." Beudeuh nyan bèk u. Ya, na deuh nyan? Até neuneuk peubeungèh keu lakoe, hana biwoe bak ma beudeuh. Nyan ngon ma tuha nyan keuh lahé agam nyan hingga tateumé éh. Ngon ma tuha jih keuh lahé aneuk agam nyoe hingga tateumé manök ngon agam nyan. Muphom? Bunoe sangat. Beumuphom. Ho ureueng agam, bèk teunggi-tinggi. Meunyoe nyan meunyangkot deungon jak peudurhaka geutanyoe ureueng syik, tiek aju inan keudeh. Ma ngon yah hana laén beuh, donya akhirat nyan. Peurumoh siribèe hana laén. Nyoe kon keu tahina ureueng inong, hana. Kon mulia ureueng inong, tapi peue lôn peugah, Tareumpok laén, ma teuh hana laén, meuninggai nyan hana pat takub laén, peurumoh na pat takub. Aci peugah kon. Peue cit teuma neupeubeungéh droeneuh keu lakoe watée woe bak ma. Hana meutuah. Soe syeuruga neubi lé Allah. Pi meuri bak ihi takalon siat soe syeuruga, seumayang nyang bèk. Awak ka awak bak thot nyan salah saboh ureueng nyang hana geuteurimong lé Allah, hana peuampon dosa, hana geuteurimong doa, ureueng nyang durhaka keupada dua ibu bapa. Kadang-kadang teungku meutuwah weueh. Saboh gampông teungku. Saboh gampông. Meuseu cuntoh inoe Paya Cut nyoe. Lam saboh gampông teungku, meubuleuen hana tasaweue ureueng chik. Dumnan puasa sibuleuen meusaboh bungkôh peucai hana teupeue nyang intat. Kiban até aneuk geutanyoe ureueng chik. Hana payah tateunak keu teungku. Ngon weueh rot ie mata geumeutong hana tasaweue geuh, nyan binasa neubi lé Allah. Oleh karena demikian, hati-hati deungon ureueng chik. Jaga. Meunyoe ngon ureueng chik tahanjeuet keu ngon teuh, mak ngon yah tahanjeuet keu ngon teuh, ngon soe teungku taneuk meungon ateueh rhueng donya nyoe? Oleh karena demikian, sama-sama tameujaga-jaga, bèk sampai tanyoe durhaka kepada dua ibu bapa. Nyang keudua, yaitu mudimul khamar. Ureueng-ureueng nyang peukeukai droe lam mabök. Nya. Ya hana pri-pri mabök 24 jeuem plai geuh. Ulôn uroe nyoe nyang ka na saboh peunyakét nyang paleng rayeuk. Program Yahudi untuk peuhanco Islam lagèe geupeugah lé Abi bunoe, yaitu narkoba. Nyang lôn peugah bèk ubak droeneuh, meunyo neuthèe bacut. Ho abang-abang lôn nyang tukang meukat sabé. Abang-abang nyang teuhoreumat nyang tukang peuhanco aneuk Aceh. Nyoe deungoe peuhah punyueng biu. Seubeuna jih watèe tangieng lam seujarah, kafé laknatillah han ék jiprang ureueng Islam deungon seunjata. Mulai dari jameun masa Rasulullah uroe jih, hingga trok di Aceh masa Belanda dan Jepang. Aceh han ék ditaklukkan. Dikala kafé-kafé laknatillah han ék jiprang teungku meutuwah ureueng Islam deungon seunjata. Bahkan di Aceh seujarah, Belanda laknatillah. Ureueng Aceh geumuprang ngon Belanda hana budé mak awai. Trieng geupeutincu. Padahai Belanda meuriam iba ubé-ubé raya, tapi beureukat keuyakinan, tulus ikhlas, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hase Belanda teungku meutuwah talu payah beu aki inoe di Aceh. Dikala han ék jipeuhanco Islam ngon seunjata, jipeugah pikeran lé kafé, kiban cara tapeuhanco Islam uroe nyoe, yaitu jipeugötlah makanan dan minuman untuk menghancurkan saraf-saraf generasi-generasi Islam keu-keu. Maka jih diciptakan sabu-sabu juga, yaitu yang bisa menghancurkan ulèe-ulèe aneuk geutanyoe uroe nyoe. Nyan nyang ciptakan sabu-sabu ataupun narkoba nyang phôn that Yahudi untuk peuhanco, peuputôh saraf dan peupungo aneuk-aneuk Islam sasarannya. Meunyoe na uroe nyoe bansa Aceh nyang tukang puwoe sabé, nyang tukang meukat sabé, nyan meurupakan buet santeut ngon buet Yahudi, santeut ngon buet kafé, walau jih Islam menghancurkan generasi Islam keu-keu. Peugah siat bak abang-abang nyang meukat sabé. Neupeugah siat bak abang-abang nyang meukat sabé, nyang puwoe sabé. Buet taeuet nyan saban ngon buet PKI, saban ngon buet Yahudi, saban ngon buet Nasrani. Peuhanco bansa, peuhanco Islam. Aneuk Aceh. Peugah siat bak agen sabé. Ubena aneuk Aceh pungo uroe nyoe gara-gara sabé. Ka teukeudi nyang puwoe sabé nyan, nyang meukat sabé, juga peulindong sabé. Meunyoe na peulisi nyang lindong sabé, meunyoe na teuntra lindong sabé, daleh pih hana, meunyoe na saban, mandum awaknyan tukang peungkhianat poh bansa Aceh. Hana leubeh, nyan buet jih. Ka teukeudi na ureueng peulisi geulindong sabé, geubacking, saban tukang poh bijèh bansa teuh. Peue teungoh that na muka sabé na? Nyang idroe neumak-mak, nyang inong-inong ho neuumi-umi. Beuseunang neumeunyoe na aneuk muka sabé beuh, beuseunang neuh. Nyang peutamong droe lam syeuruga. Bèk neutham-tham, neueu péng po neucok laju, neueu laju. Bèk tham-tham, bèk neutham-tham. Neuteupeue meusikat sabé, bèk neuthok-thok nyan. Buet cukôp mulia. Na deungoe? Alèh nyan peulom neulakèe ju péng-péng bi ba droe-droe haji. Bèk haji reguler. Lagèe bunda jak uroe nyoe haji reguler, tanyoe beuplôh laju 100 juta. Beusijuek lom jak keu teungku-teungku. Na neudeungoe? Mandua deungon ma ngon ayah nyoe mantong. Jak ju haji 100 juta leubeh sapo nyang plôh. Beusijuek. Woe di haji peusijuek sigoe teuk. Nyan beuneuhôi nan siat ureueng nyan beugöt lakap woe di haji. Meunyoe inong neuhôi Hajjah Meuseu Maimunah nan geuh. Hajjah Maimunah sabu-sabu payah tamah bacut teuk. Pakon péng sabé ba lé aneuk. Inoe bangga nyan meunyoe na ureueng. Nyan meunyoe na jak jok péng sabé teungoh peugöt nampak nyan musala, pura teungoh peugöt nyan WC. Nyan meunyoe na jok péng sabé neucok neupeupo u laôt keudéh. Meuseujid, ka lheueh tapeugöt, taboh aleue keudéh jok péng awaknyan teungoh. Nyan haleue meuseujid ka tateupeue iboh péng sabé, hareuem jak meuseujid nyan. Teungku Imum beugöt-göt that, bèk pungo keu péng sabé. Nyoe neuteupeue jeulaih-jeulaih jih meukat sabé, neupeupo u laôt keudéh, na raseuki geubri lé Allah laén. Jinoe pi gampông aneuk-aneuk muda ka jeuet keu asèe peulacak jih duek. Ka lheueh leubo awaknyan duek. Jok péng 100 ribèe sapo, bi rukok sibungkôh sapo, ka bos, han jiteupeue angén. Alah hai taeuet puta keu bandum. Beungéh bah beungéh keudéh. Lôn teuklik lôn teungku meunoe. Uroe nyoe aneuk SMP, aneuk SMA ka abéh pungo deungon sabé nyan. Seudangkan 20 thôn keu aneuk nyan nyang peutimang agama, aneuk nyan nyang peutimang bansa, aneuk nyan nyang peutimang nanggroe. Meunyoe uroe nyoe ka teler, aci neubayangkan that, soe peutimang agama ukeue? Uroe nyoe mantong ma ngon yah hai turi lé gara-gara ipiep sabé. Di daerah lôn tuan takue-takue ma ilakèe kok. Nyoe deungoe. Ilakèe péng 200 ribèe han geubi, nak bloe sabé. Kukoh takue, teupeu droeneuh ma ka maté. Ilakèe koh takue ma gara-gara sabé. Ladôm hai jeuet kheun, ya, ilôn hana ya keu meunyoe keu awaknyan. Maté bah maté keudéh, neubi pahala syahid lé Allah bak menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Demi keu bansa teungku keu. Peugah bak babah sayang keu aneuk bansa, peugah bak babah sayang keu aneuk nanggroe tu. Buet meu-PKI santeut di lapangan. Kiban sayang keu aneuk nanggroe. Beutôi sama nah lôn nyan na geureukam lom, hana masalah, reukam laju. Peuleumah, peudeungoe laju bak awaknyan. Tukang poh bijéh Aceh, tukang peunco agama, nyan kheueh bansa nyang tukang po sabé meukat sabé uroe nyoe. Hana piléh-piléh bulée, soe barangkasoe jeuet. Meuri seungab, ha, seungab biasa na, ya. Ka. Nyan. Nyang keulhèe, yaitu qati'ur rahim. Ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Nyoe tanyoe tameulakèe doa bak Allah, lagèe Abi peugah bunoe. Salah saboh ureueng nyang hana meurumpok syafaat bak Nabi singoh, ureueng nyang memutuskan silaturahmi ataupun sifeuet dendam lam hati. Al-mu'min laisa bihaqud. Ureueng mukmin hanjeuet na sifeuet dendam lam hati. Tanyoe sabe-sabe syedara hanjeuet na sifeuet dendam. Salah, mandum na geutanyoe beusalah. Hana ureueng nyang hana salah. Tapi dendam lam até teuh, hana tameugét-gét ngon syedara teuh. Nyoe kon sifeuet geutanyoe ureueng mukmin. Geutanyoe keunan tameudoa bak malam puasa baroesa. Na kaum mi neumeudoa antara dua boh, peuet boh rakaat, saboh taraweh, keunan meudoa sabe. Alèh nyan watèe habéh taraweh keunan meudoa, "Allahumma ij'alna bil imani kamilin." Ya Allah, neupeujeuet kamoe nyoe deungon iman nyang kamil. Tameulakèe doa bak Allah malam puasa, malam mustajabah doa. Wa da'awati mustajabatun, doa geuteurimong lé Allah. Maka jih até geumeudoa lé bili beugét, amin. Allahumma ij'alna bil imani kamilin. Amin. Geutanyoe kon ladôm, di bili cukôp gét geumeudoa, "Allahumma ij'alna bil imani kamilin." Geutanyoe jaroe ateueh fa. Amin. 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 Pajan geuteurimong doa, jaroe inoe. Amin. Amin. Ladôm teuka amin, amin, alèh pu amin. Meureuh hai, Meunyoe jak u pasai mantong, meunyoe na ureuëng mita seudeukah, inoe geupeuduek jaroe. Hana rôh tabu. Tapi bukon teungku seudeukah, rôh tajok teungku. Na ada bak meulakée seudeukah. Nyan na teungku, nyan rata-rata nyan. اللهم اجعلنا بالإيمان كاملين. Amin. Ada kon? Inoe jaroe hana peue, inoe depan. Amin. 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 Pah batalak kata peuduek. Alah kiban bak geuleueng amin, ka han geutem meudoa, ka gob meudoa, geuh amin mantong beugöt. Hai, neubeuôt jaroe 'oh noe nyan, patah jaroe. Nyang hana beuôt pakon. Urina teulakon. Di iman kamil, iman nyang sempurna. Ureuëng mukmin hanjeuet na sifeuet deundam. Qati'ur rahim, meuputôh-putôh silaturahmi adoe ngon aduen, apa ngon keumuen, ayah ngon aneuk. Nyan hanjeuet putôh-putôh hubungan geutanyoe silaturahmi. Cukôp rayeuk desya bak Allah. لا يدخل الجنة قاطع رحم. Hareuem tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan silaturahmi, meuputôh-putôh ngon syedara, meubeungéh-beungéh ngon syedara, meudeundam-deundam ngon syedara. Nyoe, Teungku meutuwah, nyan tanyoe hana geukira lom iman nyang kamil. Nah, jadi salah saboh tanda iman kamil, nyoe tapeugah sibeuet. Pat tatanda Teungku iman nyang sempurna? Padahai tanyoe hana tateupeue amalan nyang geuteurimong ngon han lé Allah neuboh tanda bak tuboh geutanyoe. Nyan geutanda-tanda salah saboh iman kamil bak ureuëng nyan na sifeuet malée. Na malée. Malée kon malée ngon ureuëng. Malée ngon Allah. Malée gata hana geuseumayang. Malée gata hana geupuasa. Malée hana geujak beuet, hana geuturi Allah, kareuna jak beuet wajéb nyan. Malée geuh até geupeubuet maksiet, geumeuzina, geumeujudi dan sebagainya. Malée ngon Allah. Buet maksiet até geuneuk peubuet malée ngon Allah, buet peurintah watée geuneuk keubah malée ngon Allah. Nyan salah saboh tanda ureuëng iman kamil. Nyoe na phai beuh, lhée goe lôn tuan ulang. Apabila bak tuboh manusia nyan hana lé sifeuet malée, maka deurajat manusia nyan bak watée nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Ka sigoe, teugaphai teugwoe teuk. Bak watée bak tuboh manusia nyan hana lé jiduek sifeuet malée, maka deurajat manusia nyan bak watée nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Bak tuboh-tuboh nyang hana lé sifeuet malée, bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Tateukeudi na leumo cirét, tanyoe iyueb punggong leumo cirét. Tateukeudi na bui, tanyoe iyueb punggong bui. Nyang ban yum lam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila malée hana lé. Malah duri nang na geukheun Teungku, ilôn alhamdulillah cukôp raseuki baroesa. Peue raseuki umi, meurumpok linto aneuk dara nyang tulot. Cukôp rayeuk malée. Dumna malée, u meuseujid hai jeuet jak. Nyan keuh. Hai u meuseujid hai jeuet jak. Malée. Nyan na nyan, lam kawan deungoe dakwah malam nyoe, walaupun bak dakwah geujak, meuseujid han geudepan. Na nyan. Dakwah geujak, meuseujid han geudepan, malam nyoe geudepan. Nah, tapi inoe hana lôn tuan kalon. Na lôn tuan jak nyang ka leupah jak khutubah Jumat ka treb lôn jih sigoe. Han lheueh meuseujid, trok u luwa ureuëng meuseujid tapi soe. Nyang ban ipayah cut. Dit-dit ureuëng pun memang inoe dit ureuëng sih, nah. Ya, sit dit ureuëng memang sih hana ureuëng. Adakala kalau trok syariat kan. Ha, adakala meunoe, mantong lé ureuëng pungo nyoe. Bak jih hana jiôh jak Jumat keu ureuëng pungo kan? Ha, aneuk miet, ureuëng pungo, ureuëng inong. Ha, bah. Ha, umi. Ureuëng inong umi lôn tanyong bak droeneuh. Uroe agam inoe payah cut. Uroe Jumat na geujak u krueng? Hana, ha? Meuseujid geuh mandum. Aci neujaweueb jujur, peue memang ladôm jak, peue ladôm hana, peue memang mandum meuseujid. Peue hana neuseuôt goe, keuneuk lakoe droeneuh. Neuseuôt aju teuk tanyong rumoh, kiban na taseuôt gata hana ilôn, ureueng laén seuôt. Kiban Umi? Na geujak ladôm jak, ladôm hana. Nyang hana jak nyan aneuk miet peue ureueng tuha? Ureueng tuha. Jujur ureueng inong. Ureueng tuha geupeugah nyang hana jak. Ho ka ureueng tuha. Deungoe sikrek ata taulang bunoe. Apabila Jumat hana neujak, beurati droen hana malèe ngon Allah. Meunyoe droen hana malèe ngon Allah, watèe nyan ka tuha neumeuseujid hana neuteupat, nyan deurajat droen ngon binatang leubeh hina tanyoe daripada binatang. Tateukeudi tapeuduek bui ngon tanyoe, payah keubah droeneuh. Cok bui, mulia bui ngon ureueng nyan. Lôn ulang sigoe teuk. Tateukeudi tapeuduek ureueng hana jak bak Jumat ngon bui, cok bui tinggai jih. Hana muphom si meunan na peugah. Biet-biet binéh glé neuduek. Nah, taleh pih hana, ha? Mandum-mandum jak meuseujid. Lôn yakin lôn. Asai ka buleuen puasa sabe-sabe meuseujid, peunoh meuseujid. Abéh puasa, abéh meuseujid. Ha, geuma-gama sibuleuen, sithon sibuleuen sagai, leubeh bak nyan tan. Nyan ka. Nyan nyang peurtama, sifeuet malèe, salah saboh tanda iman kamil. Nyang keudua, sakha, dermawan. Lé beudôh bulée lôn. Bukan memuji akan panitia nyang peulaksanaan dakwah malam nyoe. Tameulakée doa bak Allah keupada bunda dan ayahanda dan keuluwarga, beudeungon keuikhlasan bék na meuharab daripada manusia. Di kala Maulid ngon kalon na neupeuduek dakwah sidroe neuh. Nyoe meunan cit neupeuduek khauri aneuk yatim malam nyoe. Deungon keuikhlasan hati neupasoe acara malam nyoe. Kareuna acara halal bil halal baroesa lam uroe raya hana geupeugét deungon lagée nyan rupa, deungon abéh teunaga, abéh harta, ikhlas. Kareuna buet meuseudeukah nyoe mak meutuwah, buet dermawan nyoe buet nyang paleng mulia. Dikala tanyoe nyoe na sifeuet dermawan, sakha, mendermakan harta di jalan agama Allah. Tapeureumeun aneuk yatim, tapeureumeun ureueng fakir miskin, tapeureumeun teumpat agama. Dikala tanyoe nyoe na tadermakan sifeuet sakha, dermawan, murah tangan, nyan tanda iman kamil. Salah saboh iman ka jroh, walau hana tapeugah keudeh iman nyan ka goh, itunyok lé buet geutanyoe. Putra dermawan, suka menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ureueng syiek lôn. Keunan neupeugah lam saboh hadis Rasulullah, "Ittaqun nara walau bisyaqqi tamaratin. Fa illam tajidu fa bi kalimatin thayyibatin." Takut olehmu akan neraka. Beuya teuka peue nuraka. Berseudeukahlah oleh kamu walau seubeulah keurma. Siblah aneuk keurma keudeh. Walau han ék lé meusiblah aneuk keurma, meuseudeukah. Meuseudeukah nyan bisa meunutup pintoe maksiat geutanyoe dan geupeutamong tanyoe lam syeuruga lé Allah. Biet siblah keurma pih han ék. Hana ngon tameuseudeukah sama sekali tanyoe gasien. Fa bi kalimatin thayyibatin, deungon saboh kalimat nyang gét mantong. Teuh meuseu, meurumpok ngon-ngon tajak bak jalan, tatek honda sigoe. Hai ho. Khém laju mantong hana payah. Ha, khém, hai ho, ho na. Hai, ruméh that keu tuan kalon, hai, ho na, nyan ban sikrek tutu mantong. Buka hai. Tatek honda sikrek, hai ho. Takhém mantong. Na payah pajoh boh manok 20 boh. Jiseuôt. Meunyoe hana pakon cit teumeureumpok syara neudum jakab nuraka muka neuh. Meuseudeukah péng hana sapeue tan, meuneukhém hana tem ateueh ngon neuh. Alah pakriban ureueng meujakab. Nyoe nangku pulang ka lheueh beungéh-beungéh nyan. Bang eu lawan ikeue. Ngon gét keubah honda, ka keudeh keue sidroe, keudeh sidroe, teumé meupo gob-gob di teungoh jalan. Anjeuk meunan tanyoe ureueng mukmin, seunyum. Khém mantong ka jeuet. Péng hana, teunaga hana, doa han jeuet teuh tabantu agama. Ka seusama teuh tameujroh-jroh seudeukah. Han ék tabi teunaga, han ék tabi seudeukah harta. Khém mantong teungoh sigoe. Itu tanyoe jak-jak lumpoe. Ai, kan oh, oh, kiban aca. Seunyum mantong sikrek tutoe nyang gét. Kan jeuet. Nyoe kon. Meukeue-keue tategur hai khém. Kadang-kadang takhém tanyoe, tanyoe keueung keudroe tanai balah khém. Hai kana takhém, hai kana. Teuleu jih keudroe. Nyan tanyoe teungku keueung nuntut tanyoe laén ngieng tanyoe pun hana. Keueung teungku hana balah khém lé gob tegur hai kiban. Hana ngieng-ngieng wateuet. Nyan keueung dum nyoe basa Aceh keu. Ngieng-ngieng, ngieng-ngieng, tanyoe tangieng gob na ngieng droe pun hana tanyoe. Reunggi teuh. Jadi bèk meunan tanyoe. Nyan ban. Nyoe lôn peugah keu ureueng kriet saboh. Lôn peugah saboh hadih keu ureueng kriet. Jeuet. Peue han jeuet teuma. Gurèe geutanyoe lam lagu ka lheueh kheun meunoe keu ureueng kriet. Na geupeugah lam lagu tanyoe. Tuwoe lé kiban kheun hom. Man na geukheun lé ureueng tuha jameun kriet jui panah maté kriet jang ubak kiri. Ma lé kiban muphom hom, mana muphom meunan ureueng tuha kheun jameun. Lam saboh hadis teuingat that lôn tuan. Innal jannata natakallamat qalat ana haramun ala kulli bakhilin wa mura'in wa namamin wa hasudin. Bahwa sungguh syurga berkata-kata syurga. Jimarit syurga. Kiban ikheun? Qala. Qalat, berkata ia syurga. Ana haramun ala kulli bakhilin. Hareuem tamong dalam lôn ureueng kriet. Tanyoe berlindung kepada Allah meunyoe kaya-kaya kriet. Jadi, watèe tameulakèe kaya beugöt bak Allah. Ya Allah, neubri lôn kaya meunyoe kaya nyan göt keu lôn, ya Allah. Deungon kaya nyang neubri nyan lôn meutamah dermawan, meutamah kasih sayang keupada fakir miskin dan aneuk yatim, ya Allah. Deungon kaya nyan lôn hana sombong, ya Allah. Neubri kaya nyan keu lôn, ngon kaya nyan lôn beumeutamah toe ngon Droen, ya Allah. Seukira nyan kaya nyan keu lôn, ya Allah, hana göt, meunyoe ngon kaya nyan lôn sombong, kriet, ya Allah. Sombong, ya Allah, hana lôn peuleumeun fakir miskin, aneuk yatim dan sebagainya. Bèk neubi kaya nyan keu lôn, ya Allah. Han ék lôn éh lam nuraka Droeneuh ngon seubab kaya nyan, ya Allah. Meunan lakèe bak Allah. Bèk nyang na jeuet teuh, "Ya Allah, neubi beukaya, ya Allah, murah rezeki, murah rezeki, beukaya, murah rezeki, beukaya, murah rezeki, kaya." Lakoe lagèe nyan peurumoh meunan. Watèe trok hareuta, leuki teungku meudoa. Nyang meunyoe talakèe keu sumbangan keu dakwah, talakèe sumbangan keu aneuk yatim, lakèe meu'ah. Na ureueng ceukeut, "Hai, na lampôh deh ureueng peubloe." "Oh, ka jeuet lôn bloe." Meunyoe ureueng peubloe lampôh, sit na péng ngon geubloe. Talakèe seudeukah keu meuseujid. Lakèe meu'ah. Nyang ban-ban kriet. Tapi inoe hana. Tapeugah nyoe pat laén, pane tajeuet peugah inoe sabe tajak keunoe, hana tajeuet jak lé teungoh. Inoe hana. Ha, hana. Nya. Ladôm teungku kriet, juit kriet. Ureueng inong gak kriet. Lôn peugah bak droeneuh ureueng inong, ureueng inong gak kriet. Pakon gak kriet? Dua boh hikmah nyang paleng rayeuk. Nyang peurtama, geujaga hareuta droe. Lakoe geujak u glé, dak kala lakoe geujak u Medan geujak meukat. Di gobnyan hana geumeukat barang droe. Hana geupeutamong lakoe laén. Jinoe keu le dum, leupah lakoe, na lakoe laén di rumoh. Tapi inoe payah cut hana, ya. Tameulakèe doa bak Allah, bèk na. Ka. Ha. Nyang keudua, neujaga hareuta lakoe. Meuseu lakoe neukeubah péng 3 juta. Ho teuma, nyoe pat lôn keubah péng 3 juta, bèk tajok-jok saho péng nyoe. Nyoe lôn woe Banda Aceh nak bayeue utang gob. Nyan meunyoe ureueng inong kriet gak, trok ureueng lakèe mutang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi lôn mutang péng, that umi 500." "Lakèe meu'ah, Teungku, hana péng." Ayah ka geujak u Banda, até geuwoe gobnyan teuh. Aci neujak, insya Allah, meunyoe na jeuet lôn peugah geubi, insya Allah. Nyan peurumoh. Bèk ladôm peurumoh, ka sok-sok seudeukah, sok-sok buhak lom. Lakoe keubah péng 3 juta, bai woe ka tan lé meulimong, ho tajok, ka lôn putang keu gobnyan that. Pakon ka lôn peugah han tabi kon, sayang lôn. Bèk na lagèe nyan tanyoe peurumoh. Na neudeungoe, bèk sampai cring lakoe gara-gara nyan. Hanjeuet jok-jok hareuta, amanah jaga beugöt. Göt kriet bak ureueng inong. Bak ureueng agam nyang hana göt kriet, tanyoe ureueng bergaul. Ladôm ureueng agam cukôp kriet-kriet sila udép. Ureueng meurukok teuga, trok lhèe boh bungkôh habéh siuroe dua boh. Tapi rukok hantom na lam kéh geuh. Kéh dua boh modal. Nyan kéh peunoh-peunoh gah. Watèe lakèe lé gob na kéh sadeungku? Nampak? Na rukok iba? Sabé toh. Meusigoe that. Nyan pih cukôp bahaya nyan. Model beurô rukok culok lam dompet, lhèe bak. Pi meurukok sibak-bak tarek ngon tang. Nyan pih cukôp gawat ureueng. Nyan jak pakat jieb gob, jieb ié, tajieb ié, tapajoh mi-mi. Asai ka jatah bayeue ka takée. Adakala kon zakét ié teujeutah bayeue. Hana duek-duek, hana bayeue-bayeue. Bangkai bayeue lé gob, barô pura-pura su dompet. Pupuk, neubayeue inan, neubayeue inan, neubayeue inan. Nyoe dompet ka meugerak-gerak, tapi teubiet that, neubayeue inan, neubayeue inan. Pakon tasoe ju? Hai, empat lôn bayeue sigoe. Nyoe kan, puk, neubayeue inan, neubayeue inan. Asai ka gob bagi bayeue kan neubayeue inan. Tameulakée beumaté keudeh lagée agam lagée nyan. Hai nyoe hai, meunan. Uroe nyoe tabayeue ju lé tanyoe sigoe. Tanyoe kon udeb. Uroe nyoe bak gob, singoh bak gob lom, lusa barô bak gob, lusa raya barô bak gob lom. Alah, pakriban udeb. Nyan, hai, ka na ta udeb. Nyan na lam kawan, nyan meunyoe na beuneuthée droeneuh. Sabe toh sibak. Hah? Kok sibak? Kok sibak? Kok sibak? Keh na sabe nangku dua boh. Lam keh nyoe saboh, lam keh nyoe saboh. Teuntèe nangku, nama hana keh? Na keh siat? Na, nampak keh. Kok sibak? Alah, hai kri. Anjir kri. Anjir kri-kri geutanyoe nyan. Buka lôn peugah bak droeneuh beuh, donya nyoe lhèe boh geubagi nyang tanyoe geuluti uroe nyoe. Nyang simak beugöt. Nyang peurtama, cinta keu geutanyoe óh tanyoe udeb sagai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Óh nan hana lé. Óh nan sagai seutia keu geutanyoe. Troh teuma atra nyan, yaitu harta. Lampôh tanoh blang keukayaan meuh nyan harta dumpeue péng. Beugitu innalillah, kheun lé atra geutanyoe. Nyang na manfaat nyang ka tameuseudeukah, nyang ka tawakaf, nyang ka tapajoh, nyang ka tapakèk. Nyang leubeh bak nyan hana manfaat keu geutanyoe lé. Oh, innalillah sagai. Nyang keudua, seutia keupada geutanyoe óh uru. Lakoe meunyoe meuninggai peurumoh, peurumoh meunyoe meuninggai lakoe, aneuk meunyoe meuninggai ayah ataupun mak. Walau jameun na geukheun lé suami istri, peue geukheun lé peurumoh bak lakoe geuh, "Abang, ilôn cinta keu droeneuh abang seuhidup seumati lah bang." Haba jeuet peugah seuhidup seumati, hana soe éh lam uruek teungku. Na tom neu-eu. Sidroe ureueng inong meuninggai lakoe geuinoe ipaya cut nyoe geukheun bak Teungku Imum, geuhôi Teungku Imum, keunoe neujak siat. Ha, nyoe neukuhuruek beurayeuk cut. Keupeue mi, beulot dua droe ureueng, siblah neutanom lakoe lôn, siblah keuneuk éh lôn ka lheueh janji jameun seuhidup seumati. Taéh. Piôh keudeh. Meunyoe ka jeuet keu manyét, sikaya teuh. Bèk peugah-peugah sayang hana patéh meuninggai peurumoh, ataupun tanyoe meuninggai lakoe teuh uroe mé. Seupôt karab malam Jumat. Teuma ka hana geupeulaku lé, hana lé geuseumiyu, geupreh keu singoh. Ka, nyan meutajaga ateueh manyét nyan, seutia keu lakoe, teugeuneuréng ulèe taduek. Ureueng laén na sipadum-padum droe aneuk-aneuk teungoh jaga. Bah poh 1 malam ujeuen deungon malam baroe cukôp teuga. Malam nyoe beureukat that neubi lé Allah. Karena keikhlasan geutanyoe banmandum ureueng peuduek dakwah dan ureueng dakwah. Ka? Dan droeneuh banmandum. Maté listrik poh 2 malam geulanteue beubere ujeuen lom. Imeusu teuk mi luwa. Nyan bèk neujak peugah neujak duek lom bak ulèe lakoe neuh, beureuti neucén u dalam. Ya, neuh keu burông. Bèk neujak peugah ka. Inoe donya nyoe uroe gohlom maté neuh. Ayah, jeuet ayah nyoe gohlom maté. Ka maté bèk peugah ayah, ayah. Ha, ibeudôh bèk boh krut. Bèk neujak peugah kon nyan. Sikaya teuh. Nyan keuh, ya peugah seutia seuhidup seumati, ideh bak lôn na uroe nyan keujadian. Lheueh meuninggai peurumoh geuh ka lheueh neujôh-neujôh han geujeuet éh lam kaba. Nyan pakon éh, han geujeuet takot iwoe lom. Pane ya woe lom ka tatanom geuh. Macam-macam tu. Peue keuneuk peugah, seutia that jih hana. Aneuk takheun seutia that aneuk nyan. Óh kubu ya intat ma, ya intat yah ibloh lam kubu, hanjeuet kuto ijai-ijai. Lé nyan hana lé, óh neujôh tinggai lé nyan hana deungoe. Keucuali aneuk nyang soleh. Meunyoe na aneuk saleh takeubah aneuk tajok pendidikan agama, nyan na manfaat. Tiep-tiep malam Jumat jirôi mata. Gob ka tuwoe keu mak, ureueng laén ka tuwoe keu yah, ijih hana tuwoe-tuwoe. Imeudoa bak Allah malam Jumat, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutrok kheueh pahala Yasin nyang Tuhan baca nyoe keu ureueng syik lôn, ya Allah." Meunyoe ureuëng syiek lôn jroh, neutamah beumeutamah jroh, ya Allah. Meunyoe ureuëng syiek lôn lam iéleumé droen lam adeueb, ya Allah, neupinah adeueb deungon beureukat Yasin nyang lôn baca nyoe, ya Allah. Nyoe meunyoe na aneuëk nyang soleh, nyang takeubah, nyang na lam didikan agama ureuëng syiek lôn. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. Tidak jibeuet jiroi mata, teuingat keu ureuëng syiek. Nyoe mak meutuwah aneuëk nyang soleh nyang na manfaat leubeh bak nyan tan mak meutuwah. Meunyoe neukeubah aneuëk nyang hana meuguna, bahkan harta nyang neukeubah bék ngon harta nyan jimeuparang-parang sabe-sabe aneuëk adoe aduen. Ah, kakak, le takalon ngon meutuwah. Jimeuparang-parang adoe ngon aduen jimeucang gara-gara harta bék keubah lé ureuëng syiek dih. Meunyoe aneuëk nyan hana tadasari ilmu agama, hana tabeukali ilmu agama, tanyoe woe bak Allah. Ka. Oh nan sagai seutia keu geutanyoe nyan. Nyang keulhée nyang seutia keupada geutanyoe seuhidup seumati. I donya ijaga geutanyoe daripada buet maksiet, akhirat singoh lam kubu geukeubah keubon, geupeujeuet keubon syeuruga lé Allah. Lam padang mahsyar singoh geupeulapék tapak teuh, han ju tapak teuh. Jigob ju tapak deungon meutuwah, lé nyan ju tak tanyoe geupeulindong lé Allah. Lé nyan di ateueh titi siratal mustaqim seucepat kilat. Walau keudeh geugambarkan halôh leubeh halôh daripada ôk, tajam leubeh tajam daripada peudeueng, seupôt leubeh seupôt daripada malam. Lé nyan peurjalanan 3000 thon jak salah saboh riwayat. 1000 thon ék, 1000 thon datar, 1000 thon treun diyueb apui nuraka seucepat kilat. Nyoe kheueh amal nyang saleh. Salah satu amal yang saleh adalah mendermakan harta di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneuëk yatim hana pri tapeureumeun. Cukôp rayeuk Teungku. Beureukat harta bak santunan keu aneuëk yatim. Cukôp rayeuk beureukat harta neubri lé Allah deungon santunan keupada aneuëk yatim. Lam saboh hadis neupeugah, "Man qada," "Man qada hajatan min akhihi, ka, qadallahu alfa hajatin fi yaumil qiyamah."